Bon tardi, bon tardi miembronan di prensa, bon tardi miembronan di CSB, ku ta e klupnan ku a klasifiká. Nos a yama rueda di prensa awe tardi, esaki ta nos di dos rueda di prensa yamá pa Federashon di Sòftbòl di Kòrsou. E promé rueda di prensa tabata pa apertura di sòftbòl i tambe introdukshon di e direktiva nobo. I awe nos ta duna nos di dos rueda di prensa kaminda. Nos ta bai duna un tiki detaye riba playoffnan ku ta na kaminda. Na promé lugá nos ker a yama danki na señora Norma Carolina kaminda e kampeonato ta dediká na dje. I tambe danki tambe na nos sponsornan FDOT i tambe MCB. Nos ke yama danki tambe na e clubnan ku a karga e kampeonato henter e temporada ku nos tabata tin. Danki pa a karga e kampeonato. Danki speshal ta bai na tantu fanatikonan i tambe prensa. Nos tin ku bisa ku te ainda nos ta hañando un kobertura hopi bon, hopi grandi pa ku prensa lokal i fanatikonan tambe. Nos ta yando bastante hende na vèlt, hopi kara nobo òf karanan ku tin hopi tempu sin logra ban di vèlt. Nos ta mira men, nos ke yama danki na nan i nos ta sigui konta ku bosnan su sosten. Awe tardi nos ta bai un tiki riba splika kon e kampeonato mes a kana, hopi kòrtiku. I tambe kiko por spera pa ku playoffnan ku ta na kaminda. Na promé lugá nos tin ku bisa di parti CSB despues ku nos a start e kampeonato un trabou hopi duro ku a wòrdu hasi den e nuebe miembronan di direktiva kaminda ku nos a start un kampeonato ku nos a bai e reto aki ku Nos ta bai organisá maskulino fast pitch tambe ku ta bai kore pareu ku e parti di femenino. I el a bai hopi bon. Tabata un kampeonato ku a kana zetá. Te na lastu weekend desishonnan a kai pa ku e playoff. Tamen di laga nos bisa Bo no tabata sa kua team ta bai kai na kua posishon te na lastu weekend den tur tur e divishonnan liber di den klase A bo tabata sa kaba kua team lo sali sigur na prome luga. Pero tur kos a bai bon i ku a kulmina awe ku nos a yega na playoff den porta di playoff. E playoffnan lo kuminsá djaweps awor. Nan lo kuminsá djaweps awor. E promé wega di playoff lo bai ta wega di klase A i e lo tuma lugá na Frank Leal Ballpark. Pero tur e otro sobrá weganan di playoff henter novèmber lo tuma lugá na Stadion di Pos Seis. Dus tur wega di playoff lo bai konsentrá na Stadion di Pos Seis. I e ekiponan ku a klasifiká, un djis aki boso lo ser konosí ku un par di e managernan òf un representante di e ekiponan ku a klasifiká. E ekiponan ku a klasifiká bo tin den klase A, bo tin na promé lugá Soto CMTC ku a kaba na promé lugá invikto. Na di dos lugá bo tin Demolition Cartel NV. Na di tres, Nos Stay Office Supply en na di cuarto lugar Santa Rosa Angels Vandis. Den e clase A femenino bo ta bay nos ta bay hunga un sistema di page, page system, un contra dos, ganador di un contra dos ta bay final direct, e perdedor di un contra dos ta bay hunga contra di e ganador di tres contra di cuatro. Den femenino dobbel A bo tin na prome lugar caba Pichingolo Nissan. Na di dos lugá bo tin Santa Rosa Angels Vandis. Mi tin ku bisa den e kategoria ei Santa Rosa Angels Vandis i Spichingol a kaba ku mesun rèkòrt, pero pa motibu di kareda kontra den entre nan, Pichingolo i Nissan a claim e promé lugá. I na di tres a keda Eagle Softex. Den dòbel A bo tin ku Pichingolo i Nissan, mirando ku tres tim ta klasifiká, Ta bai hasta direct pa final. Ta men pichi no lisan pa Un bia mas ta pasa pa final y Santa Rosa Angels Vandis tin cu bay hunga contra di Pichigolo contra di Eagles Softex. Un best of three y e ganador lo bay hunga final contra di Pichigolo Nissan. Y por ultimo bo tin den masculino, masculino na prome lugar bo tin Suffisant Eagles. Na di dos lugá, Dream Team. Aki den tambe bo tin un empate na rèkòrt, mesun rèkòrt, Dream Team i Suffisant Eagles. I nan tambe kareda onderling a buta ku Suffisant Eagles ta posha nan mes na promé lugá. I na di tres lugá bo tin Harlem Power i na di kuater lugá Klase Aparte. Aki den tambe kosnan ta basta pèktá, dus e. Playoff ta primintí di bira un playoff basta interesante i pèrtá. Esei ta trata loke ta trata e timnan ku a klasifiká. Djasabra awor, dia sinku, tin apertura ofishal di e playoffnan. Playoffnan ta kuminsá wèliswar djaweps, pero djasabra awor tin un seremonia ofishal di e playoffnan kaminda ku Nos invitado special lo ta señora Norma Carolina cu ta cu e campeonato a wordo dedica na dje. E lo bay tey djasabra awor pa haci e ceremonia oficial y e dia ey federacion lo anuncia ken a sali campeon bate, campeon pitcher, MVP di campeonato regular, MVP di si MVP di campeonato regular y tambe ekipo mas disciplina cu nos a introduci e aña aki. E ekipo di mas disciplina nos no ta bay sakele laga bisa cada den cada liga pero den su totalidad. Un ekipo di henter CSB lo sali ekipo di mas disciplina. Esey umpirenan lo hunto cu directiva lo gobal esey den reunion pa cua ekipo segun nan ta sali ekipo mas disciplina. Djadomingo, djadomingo pa sigui cu e fiesta nos tin un family day na Poseis. Tambe e dia ey ta un dia di famia, wega di hende muhe, tin wega di hende homber, tin. Clase A, dobbel A, pero den mesun rosea tin bonse pa mucha, suikerspin, kemendi, nos ta bay cu tur fiesta completo y yey, tin barbecue, tin sopi, tur cos tin, tur cos tin, kemendi nos ta bay haci di un dia completo, un dia di famia pa tur hende ta echa domingo. Dus e weekend aki nos ta start djasabra cu e ceremonia oficial. I djadumingu ku e dia di famia i asina ei e weganan di playoff ta sigui i nos lo hunga djarason, djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Di djarason pa djasabra e weganan ta sheto ku nuebor i djadumingu e weganan lo ta for di diesor di meinta te ku kuator djatardi, tin dia te ku seisor djatardi. Tin wega di softball aya na stadion di Posets. Esei de parti di di playoffnan, entrada lo ta tres florin pa hende grandi, un florin pa mucha. Esei den kampionato regular nos no a kobra, pero pa playoff si nos a kobra tres florin ku un florin, ya e ta keda pagabel ku tur hende por bin wak wega i anytime bo por sali bin wak wega un par di bia. Dios ta sey ta loke ta trata informashonnan general di e weganan di playoff. Pa loke ta trata gimmicknan ku lo bai tin, Federashon di Softball a bisa ku mirando ku nos haña hopi fanátiko, nos haña hopi fanátiko i nos ke premia e fanátikonan bèk, duna e fanátikonan algu bèk. I nos lo bai tin un par di gimmick, nan ta sorpresa. Amen. Úniko kos ku nos por bisa e fanátikonan yega, anto na momento ku nan ta na parke, anto e ora ei nan ta ripará ki ta e sorpresanan ku lo bai tin prepará pa nan. Esei ta e gimmicknan ku nos tin prepará pa nan. Banda di esei, Curaçaose Softball Bond a a habri un Facebook page. Anto E Facebook, riba e Facebook page aki tin sierto weganan ku nos lo bai live ku nan. Nos lo bai live ku nan, nos lo pone potretnan up to date durante wega, nos lo pone entrevistanan, nos lo pasa den públiko, schedulenan tambe nos lo pone riba. Tambe di tur kos nos lo pone riba e Facebook page aki i mi ta e Facebook page ta gewoon CSB of csb.nieuws, nieuws na hulandes, csb.nieuws i bo ta gewoon haña nos Facebook page. Awe, awe e Facebook page a drenta den aire i tur hende ta welcome pa share i like e Facebook page i keda pendiente tambe pa nos website ku tambe ta na kaminda den 2015. Pues eseinan ta informashonnan ku nos kier.